Çaylar benden bugün. Can yana bak abi. Allah belanızı vermesin. Ay sana inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Ay yaptırıyorlar mı? Yaptırdılar mı Nüket ya? Ay ne oluyor öyle? Ay nasıl? Çık elimden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Haydi Allah! Ablan star değil mi? Benim arabama binen Caner'in hali. Bu çocuk beni öldürüyor. Caner seni o kadar çok özledim ki. Ben de aşkım neredesin görevli? Caner sen bir Beverly Hills kızı mısın? Evet Beverly Hills. Ya sen Beverly Hills. Adanalıyık. Allah'ın adamı. Birader. Adam olun lan. Lan! Şimdi bu ceviz niye zihin açıyor? Beyine benziyor diye mi acaba? Ne manaysa. O zaman muz ne açıyor? Ay bir hamburger söyledim. Sanırım Hamburg'dan geliyor. Yaklaşık 40 dakikadır bekliyorum. Sinirden öleceğim ve uyumak üzereyim. Daha hamburger yemedim. Ya biraz önce ağlıyordun ama şimdi öyle Onlar nasıl bir ağlama? Ya olabilir, o da bir ağlama. Çaylar benden bugün. Can yana bak abi. Allah belanızı vermesin. Ay sana inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Ay yaptırıyorlar mı? Yaptırdılar mı Nüket ya? Ay ne oluyor öyle? Ay nasıl? Çık elimden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Haydi Allah! Ablan star değil mi? Benim arabama binen Caner'in hali. Bu çocuk beni öldürüyor. Caner seni o kadar çok özledim ki. Ben de aşkım neredesin görevli? Caner sen bir Beverly Hills kızı mısın? Evet Beverly Hills. Ya sen Beverly Hills. Adanalıyık. Allah'ın adamı. Birader. Adam olun lan. Lan! Şimdi bu ceviz niye zihin açıyor? Beyine benziyor diye mi acaba? Ne manaysa. O zaman muz ne açıyor? Ay bir hamburger söyledim. Sanırım Hamburg'dan geliyor. Yaklaşık 40 dakikadır bekliyorum. Sinirden öleceğim ve uyumak üzereyim. Daha hamburger yemedim. Ya biraz önce ağlıyordun ama şimdi öyle Onlar nasıl bir ağlama? Ya olabilir, o da bir ağlama.